Je pars pêcher la belette dans les trous de Loire. Je ne m'arrête pas, je suis à Montaigu. Je cherche le mouchoir perdu de ma grand-mère. La pluie rend sa langueur à la plage dorée. Une noce descend à Saint-Paul par les grèves. Il est minuit, la lande est pleine de lapins assis en rond autour d'un corrigan très pâle qui parle de la mort et des marins. Je chasse la bruyère et le thym en Sologne, fasciné par l'eau qui bout dans les marais. Je cours après les trains qui rôdent sur la lande. Je pars chercher la trace de l'ermite basque qui a laissé passer la frontière aux chevaux. La France est cette mer où je vogue à mon aise, seul face au vent et au silence en moi. Autour de moi couché comme un long chien blanc à l'ordre levé, je perce le sommeil des mares, les secrets dans les cours cachés, la capitale du bon Dieu perdue dans les yeux de nos femmes, le sommeil mouillé des matins où coule une fille noyée. Le monde est un royaume étrange dont le prince fou est curieux. C'est un vieux prince sans enfant qui se promène et se pavane dans un long rideau gris et rouge. Ainsi je vais comme le vent, je vais le long des palissades grises chercher le soleil des enfants. Je ne sais rien de moi, du monde qui m'appelle. J'apporte les mots grands ouverts de mes routes, de mes folies. Ici et là, les mots brûlés dans les regards, étalés sur les tables brunes, la chair, le sang, le jus et ce monde animal. Les mots qui courent sous les choses, Hubert, chaud, moites et vermillons, courant le long des trains, le long des routes, les mots pendus aux arbres et traversant les haies, inconnus, murmurés, aperçus, devinés, et ceux qui claquent le matin quand flottent les chansons marines du linge de femme au soleil. Assis sur les talus, les mots et les jambes pendantes, et cet univers bariolé qui cherche sa femelle et ne sait pas pourquoi je pars. Je n'aime que les mots et les couleurs.